Lokwalo la ga Ruthe. Kgaolo ya ntlha. Elimelege le balapa la gagwe ba hudugela kwa Moabe. E rile ka malatsi a puso ya baatlhodi, ga nna tlala mo lefatsheng. Ke fa monna mongwe wa kwa Betleheme wa Juda a ya go jaaka kwa nageng ya Moabe, ene le mosadi wa gagwe le bomorwawe ka bobedi. Leina la monna yo e ne e le Elimelege, leina la mosadi wa gagwe e le Naomi. Maina a bomorwawe ba babedi e le Magelone le Kilione. E ne e le Baeferati ba Betleheme wa Juda. Jaanong ba fitlha kwa nageng ya Moabe, ba nna teng. Mme Elimelege monna wa ga Naomi a swa, ga sala Naomi le bomorwawe ba babedi. Bone ba nyala basadi ba Moabe. Leina la mongwe e le Orepa, leina la yo mongwe e le Rute. Ya re ba sena go nna teng dinyaga tse ka nnang di le 10, ga ba gaswa Magelone le Kilione ka bobedi jwa bone. Mosadi a sala a tlogetswe ke bana ba babedi ba gagwe le monna wa gagwe. Naomi le Rute ba boela kwa Betleheme. Jaanong a nanoga a na le betsi ba gagwe, a boa kwa nageng ya Moabe, gonne o na utlwetse mo nageng ya Moabe gatwe. Morena o babaletse batho ba gagwe, a ba naya dijo. A tloga kwa felong fa a neng a le teng. Betsi ba babedi ba gagwe ba na nae. Ya re ba le mo tseleng go boela kwa lefatsheng la Juda, Naomi a raya betsi ba babedi ba gagwe a re, "Yang lo boele kwa gae, mongwe le mongwe kwa lapeng la ga mmagwe. A morena a lo direle ka lorato, jaaka le diretse baswi le nna. A morena a lo thuse go bona boikhutso, mongwe le mongwe mo lapeng la monna wa gagwe." A ba atla. Ke fa ba tsholetsa mantswe ba lela, ba moraya ba re, "Nnyaya, re tla boela nao kwa morafeng wa gaeno." Mme Naomi a re, "Boang, bomorwadiaka, lo ka elang le nna?" A lo a re, "Ke santse ke ka belega bomorwa go nna banna ba lona. Boang, bomorwadiaka, lo ye kwa gae, gonne ke tsofetse mo ke sa ka keng ka tlhola ke nyalwa ke monna. Le fa nkare ke na le tsholofelo, ka tsewa ke monna bosigo jo, ka belega bomorwa, a lo ka ba leta go tsamaya ba gola? A lo ka ithibelela nyalo ka ntlha ya bone? Nnyaya, bomorwadiaka, kana ke le tlhomogela pelo thata, ka ele fa letsogo la morena le nkotlile." Ke fa ba tsholetsa mantswe, ba lela gape, mme Orepa a atla matsalagwe, a boela kwa morafeng wa gagabo. Ruthe ene a mo ngaparela. Ke fa Naomi a re, "Bona, monnao o boetse kwa morafeng wa gagabo, le kwa modimong wa gagabo. Le wena, boa o latele monnao." Mme Ruthe a re, "Se nkemelele gore ke go tlogele, ke boe, ke se nao, gonne kwa o yang teng, ke tla ya teng. Kwa o nnang teng, ke tla nna teng. Morafe wa gaeno ke morafe wa gaetsho, modimo wa gago ke modimo wa me. Kwa o swelang teng, ke tla swela teng, ke be ke fitlha gona. Le fa morena a ka ntirela jang le jang, ke loso fela lo lo ka nkgaoganyang nao." Ya re Naomi a lemoga gore Ruthe o ikaeletse ka tlhomama go ya nae, a khutla go bua nae. Bone babedi ba fetela pele go ya ba tsena mo Betleheme. Mme ya re ba fitlha mo Betleheme, motse otlhe wa huduega ka ntlha ya bone. Basadi ba re, "A ke ene Naomi?" Mme a ba raya a re, "Se mpitse Naomi, mpitse Mara, gonne mong wa thata yotlhe o ntiretse tse di galakang thata. Ke hudugile ke humile, morena mpusetsa kwano gae ke iphotlhere. Lo mpiletsang Naomi, ka ele fa morena a supile molato mo go nna. Mong wa thata yotlhe a nkutlwisa botlhoko." Naomi o ne a boela jalo kwa gae, a na le ngwetsi wa gagwe, Ruthe wa Moabe, yo o neng a buile nae kwa nageng ya Moabe. Ba fitlha mo Betleheme ka tshimologo ya thobo ya Garase. Kgaolo ya bobedi. Ruthe a sela diako mo tshimong ya ga Boase. Naomi o ne a na le tsala ya monna wa gagwe, e le monna wa senatla yo o humileng wa losika lwa ga Elimelege. Leina la gagwe e ne e le Boase. Tsatsi le lengwe, Ruthe wa Moabe a kopa Naomi a re, "Nte ke ye go ronopa diako kwa masimo, ke latele yo ke bonang bopelotlhomogi mo matlhong a gagwe." A mo araba a re, "Ya, morwadiaka." A ya fitlha a sela mo tshimong, a setse ba sige morago. Mme a dira falelwa ke letlhogonolo ka go tsena mo tshimong ya ga Boase, yo e leng losika le Elimelege. E rile go ise go ye kgakala, Boase a ba a goroga, a tswa kwa Betleheme, a dumedisa basigi a re,
a morena a nne le lona. Ba mo araba ba re, a morena a go tshegofatse. Mme Boase a botsa motlhanka wa gagwe, e bo mookamedi wa basegi, a re, mosetsana yole ke wa ga mang? Mookamedi wa basegi a mo araba a re, ke ene mosetsana wa Moabe, yo o tsileng le Naomi kwa nageng ya Moabe. O kopile a re, ka thapelo, nte ke ronope, ke sele diako mo gare ga dingata, ke sale basegi morago. Fa e sale atla, o ntse a tshwere go tloga mo mosong go fitlha jaanong, ga a nne fa fatshe mo tshimong. Ke fa Boase a raya Ruthe a re, reetsa fa, moradiaka, o seka wa ya go sela kwa tshimong e sele, le gona o seka wa tloga fa, mme o nne le basetsana ba mefano. Lebisa matlho a gago mo tshimong e ba e robang, o ba sale morago. Ke laetse batlhanka gore ba seka ba go tshwenya. Fa o nyorilwe ya kwa dinkgong, o nwe metsi a agilweng ke batlhanka. Ke fa Ruthe a wela fa fatshe ka sefatlhego, a ikoba, a mo raya a re, ke ka ntlha ya eng, fa ke bonye bopelotlhomogi mo matlhong a gago, wa ntlhokomela ka tsalano ke le mo eng. Boase a araba, a mo raya a re, kana ke boleletse tsotlhe sentle, tse o di diretseng matsala ago. Monna wa gago a sena go swa, wa tlogela rrago le mmago le lefatshe la gaeno, wa tla kwa morafeng o neng o sa o itse pele. A morena a go duelele tiro ya gago. Tuelo e tletseng o e fiwa ke morena, Modimo wa Iseraele, yo o tlileng go batla botshabelo fa tlase ga diphuka tsa gagwe. Ruthe a re, a ke nne ke bone bopelotlhomogi mo matlhong a gago, morena wa me, gonne o nkgomoditse, wa bua le lelata la gago ka bopelontle, le fa ke sa tshwane le ope wa malata a gago. Ka nako ya go ja, Boase a mo raya a re, atamela kwano o itseele dijo o je, o ine thatana ya gago mo motatsweng. A tla nna fa thoko ga basegi, mme Boase a mo abela dipabe. A ja, a kgora, a ba a sadisa. Ya re a nanoga go sela, Boase a laela batlhanka ba gagwe a re, a selele mo gare ga dingata, se mo tlhabiseng ditlhong, le gona, lo nne le mosomolele diako mo dingateng, lo di tlogele gore a di sele, mme lo seka lwa mo omanya. A sela jalo mo tshimong go ya mantsiboeng, a phota tse a di sedileng, ya nna makapa le mabedi a garase, a e rwala, a ya kwa motseng, a bontsha matsala a gwe tse a di sedileng, a bantsha dijo tse a di sadisitseng, a sena go ja, a di mo naya. Ke fa matsala a gwe a mmotsa a re, o tlhotse o sedile kae ka jeno, o tswa go dira kwa kae? A go tshegofadiwe yo go tlhokometseng ka tsalano. Mme a bolelela matsala a gwe gore o ne a tlhotse a dira le mang, a re, leina la monna yo ke tlhotseng ke dira fa go ene ka jeno ke Boase. Mme Naomi a raya ngwetsi wa gagwe a re, a tshegofadiwe ke morena, yo se kang a tlhokisa baphedi le baswi lorato lwa gagwe. Naomi a ba a mo raya a re, monna yo ke wa ga etso, ke mongwe wa bagolodi ba rona. Ruthe wa Moabe a re, o bile a nthaya a re, o nne le malata a me, go fitlhelela ba fetse thobo yotlhe ya me. E fa Naomi a raba Ruthe ngwetsi wa gagwe a re, go molemo, moradiaka, fa o ya le basetsana ba gagwe, fo, ga o ne o tshwenyega mo masimong a sele. A nna jalo le basetsana ba ga Boase, a ntse a sela go ya bokhutlhong jwa thobo ya garase, le jwa thobo ya mabele a korong, o ne a ntse a nna le matsala agwe. Kgaolo ya boraro, Ruthe o bona monna. Mme Naomi a raya ngwetsi wa gagwe a re, moradiaka, kana ke tshwanetse go go batlela legae la boikhutso, gore o phele sentle. Jaanong Boase o neng o na le basetsana ba gagwe, kana ene ke wa gaetsho. Bona, o tla lala a olosa garase mo seboaneng bosigong jono. Tlhapa, o iphotlhe, o apare diaparo tsa gago tsa mokgabo, o fologele kwa seboaneng. O seka wa nta monna yo a go lemoga, a isa a fetse go ja, le go nwa. Mme re a ya go robala, o lebelele fa a robalang teng. O ye o bipolole fa dinaong tsa gagwe, o robale, fo ene o tla go bolelela se o tshwanetseng go se dira. Ruthe a mo araba a re, ke tla dira tsotlhe tse o di ntaetseng. A fologela kwa seboaneng, a dira tsotlhe fela jaaka matsala a gwe a molaetse. E rile Boase a sena go ja le go nwa, mme pelo ya gagwe e itumetse, a ya robala fa thoko ga mokoa wa garase. Ke fa Ruthe a tla a ngwangwaela, a bipolola fa dinaong tsa gagwe, a robala. Ya re gare ga bosigo monna yo a tshoga, a kana mologa, a fitlhela mosadi a robetse fa dinaong tsa gagwe. A botsa a re,
"O mang?" A araba a re, "Ke nna Ruthe, lelata la gago. Phuthulolela lelata la gago diphuka tsa gago, gonne ke wena mogolodi." Boase a re, "O tshegofadiwe ke morena, morwadiaka. Lorato lo lwa gago lo gaisa lwa pele, ka o seka wa latela makau, le fa e le a humanegileng gongwe a humileng. Mme jaanong, morwadiaka, se boife, tsotlhe tse o di buileng ke tla di go direla. Kana go itse mongwe le mongwe mo lekgotleng la morafe wa gaetso, fa o le mosadi yo o maatlametlo. Jaanong ke nnete, e nna mogolodi. Mme le gona, go na le mogolodi yo o tshwanetseng bogolo go nna. Lala fano bosigong jono. E re mo mosong, fa a ka go golola, go siame, a go golole. Mme fa a sa kgatlhwe ke go golola, fo nna, ka bophelo jwa morena, ke tla go golola. Robala fano go ya mosong." Ruthe a robala fa dinaong tsa gagwe go ya mosong, mme a tsoga phakela go ise go bonale, gonne Boase o ne a re, "A go seka ga itsewe gore mosadi yo o letse kwa seboaneng." Boase a mo raya a re, "Tlisa kobo e o e apereng, o e ntshwarelele." A e mo tshwarelela, mme Boase a mo tshelela dielo di le 6 tsa garase, a e mo rwesa. Jaanong Ruthe a ya kwa motseng. Ya re a fitlha, matsala a go a mmotsa a re, "Go ntse jang, morwadiaka?" Ruthe a mmolelela tsotlhe tse monna yo o di mo diretseng. A re, "O mphile dielo di le 6 tseo tsa garase." A re, "Ga wa tshwanela go fitlha kwa go matsalago o iphutlhere fela." Mme Naomi a re, "Iketle, morwadiaka, go fitlhelela o be o itse gore kgang e felela kae, gonne monna yo ga a kitla a ikhutsa a ise a fetse kgang e ka jeno." Kgaolo ya 4. Boase o nyala Ruthe. Boase a ya kwa kgotleng, a feta a nna fatshe. Ke fa mogolodi yole a feta, yo Boase a buileng ka ga gagwe. Boase a mmitsa a re, "Tla jaana, o nne fatshe, wena mang. A fapogela teng, a nna fatshe." Jaanong Boase a bitsa banna ba bagolo ba motse ba 10 a re, "Nna mfa," mme ba nna fatshe. Ke fa raya mogolodi yole a re, "Naomi yo o buileng kwa nageng ya Moabe, o rata go rekisa kabelo ya tshimo e leng ya monna wa gaetso, e bong Elimelege. Ke ne ka re, ke tla go begela jalo ke re, e reke fa pele ga ba dutseng mfa, le fa pele ga bagolo ba morafe wa ga rona. Fa o rata go e rekolola, e rekolole. Fa o sa rate go e rekolola, o bolele gore ke itse, gonne ga gona ope yo o ka e rekololang fa e se wena, le nna, yo ke fa morago ga gago." A araba a re, "Ke tla e rekolola." Mme Boase a re, "Ka letsatsi le o rekang tshimo eo mo diatleng tsa ga Naomi ka lone, o bile o amogela le Ruthe wa Moabe, mosadi wa moswi, gore o tsose leina la moswi mo boemong jwa gagwe." Ke fa mogolodi yo a re, "Ke palelwa ke go ithekololela, e se re gongwe ka senya boswa jwa me. E ithekololele, e ke neng ke tshwanetse go e rekolola, gonne ke a palelwa." Jaanong mo metlheng ya pele, go ne go le mokgwa mo Iseraeleng wa gore, fa go rekololwa, gongwe go anangwa, motho a role setlhako sa gagwe, a se neele mongwe ka ene, e le go tlhomamisa mafoko a otlhe, gore jalo e ne e le tshupo ya teng mo Iseraeleng. Mme mogolodi yo a raya Boase a re, "E ithekele," a ba a rola setlhako sa gagwe, a se mo neela. Ke fa Boase a raya bagolo le batho botlhe a re, "Lona le basupi ka jeno ba gore, ke rekile tsotlhe tse e neng e le tsa ga Elimelege, le tsa ga Kilione, le Magelone mo diatleng tsa ga Naomi. Le gona, ke tsaya Ruthe wa Moabe, mosadi wa ga Magelone, gore a nne mosadi wa me, mme ke tsose leina la moswi mo bosweng jwa gagwe. Mme leina la moswi le seka la nyelediwa mo gare ga bomorwa rragwe, le mo lekgotleng la motse wa gagabo. Lona le basupi ka jeno." Batho botlhe ba ba neng ba le mo lekgotleng le bagolo ba araba ba re, "Re basupi. Mosadi yo o tla tsenang mo lapeng la gago a morena a mo dire jaaka Ragele le Lea, ba ba agileng lelapa la ga Iseraele ka bobedi jwa bone. Dira tse dikgolo mo Eferata, gore o nne le leina mo Betleheme. A lelapa la gago le tshwane le la ga Perese, yo Thamare a neng a mo tsholela Juda. A le nne jalo ka bana ba morena o tla ba go nayang ka mosadi yo, ka a sa le mošwa." Ditlogolwana tsa ga Boase. Jaanong Boase a tsaya Ruthe, a nna mosadi wa gagwe. Ya re a sena go tsena kwa go ene, morena mo naya boimana, mme a belega ngwana wa mosimane. Ke fa basadi ba raya Naomi ba re, "A go bakwe morena,
yo o sekang a go tlhokisa mogolodi ka jeno, a leina la gagwe le tumisiwe mo Iseraeleng. E tla nna ene yo o go lapolosang pelo, yo o go tlamelang mo botsofeng jwa gago, gonne ngwetsi wa gago yo o go ratang o mmelege. Ene o molemo mo go wena go feta bomorwa ba supa. Mme Naomi a tsaya ngwana, a mo fara, a nna mmelegi wa gagwe. Basadi ba ba neng ba agile go bapa nae ba re, Naomi o belegetse ngwana, ba mo taya leina la Obete. Ke ene rraagwe Isai, yo e leng rraagwe Dafita. Losika lwa ga Perese ke lo. Perese o ne a tsala Heserone. Heserone a tsala Rame. Rame a tsala Aminatabe. Aminatabe a tsala Nasone. Nasone a tsala Salema. Salema a tsala Boase. Boase a tsala Obete. Obete a tsala Isai. Isai a tsala Dafita.